Tribunál absolve arguidu JAC ne'ebé hala'o atividade produsaun pentolan iha Becora. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kinta lokraik ne'e, realiza prosesu sumáriu ba kazu produsaun pentolan iha Becora, ne'ebé virál iha média sosiál, ne'ebé alegadamente la ijiene. Iha sala julgamentu, arguidu JAC deklara ba tribunál katak nia hala'o atividade produsaun pentolan ne'e foin fulan haat, no arguidu esplika katak produsaun pentolan ne'e uza mákina, nune'e sira la uza luvas, tanba mákina ho sirkulasaun maka'as, ida-ne'e fó ameasa ba sira wainhira hatuur na'an ba mákina. Nune'e iha semana hirak liubá kliente balun lamenta no kestiona katak produsaun pentolan ne'e la ijiene, nune'e parte AIFAESA tun kedas ba halo inspesaun, no iha ne'ebá AIFAESA haree katak presiza hadi'a fatin produsaun no dada police line, hodi fó prazu loron 30 ba arguidu atu hadi'a sira-nia fatin produsaun. Arguidu hatutan prazu loron 30 ne'e nia esforsu an durante loron 14 sira finaliza ona kritéria sira husi AIFAESA, nune'e nia submete kedas karta ba AIFAESA hodi deklara katak kritéria sira-ne'e nia prenxe ona. Maibé karta ne'e submete liu loron rua hafoin AIFAESA tun ba haree, no iha ne'ebá AIFAESA seidauk deside loke fila fali, tanba hein mídia halo kobertura. Nune'e arguidu lakon pasiénsia ho inisiativa konvida mídia halo konferénsia imprensa hodi ko'alia ho liafuan kro'at, no deside tesi fita police line ne'ebé maka AIFAESA tau. Nune'e AIFAESA ho polísia bá kedas arguidu nia fatin hodi halo detensaun ba arguidu JAC. Arguidu mós deklara ba tribunál nia ezije tebes AIFAESA atu loke nia atividade ne'e, tanba nia gastus ona osan besik 3000 hodi hadi'a fatin produsaun ne'e, nune'e nia la iha ona osan sosa hahán, nune'e nia inisiativa hodi hasai fita ne'ebé AIFAESA tau, tanba hein prosesu ne'ebé la'o iha AIFAESA kleur liu. Sasin Floriana dos Santos rekoñese AIFAESA fó prazu loron 30 ba hadi'a fatin produsaun, maibé arguidu esforsu loron 14 de'it finaliza ona, no arguidu lori duni karta ba AIFAESA, liu loron rua AIFAESA tun ba hodi halo inspesaun fila fali, haree katak fatin produsaun prenxe ona rekizitus, nune'e sira sei submete relatóriu ba superiór hafoin hatún despaxu hodi loke fali atividade ne'e, maibé arguidu la kumpre hodi hein despaxu, maibé deside tesi rasik fita police line, nune'e AIFAESA kontaktu polísia hodi detein arguidu. Nune'e Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime dezobediénsia. Hafoin rona deklarasaun husi arguidu no sasin, tribunál kontinua kedas ba iha alegasaun, no iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu absolve arguidu husi krime ne'ebé mak Ministériu Públiku dun ba arguidu, tanba elementu krime la prenxe. No Ministériu Públiku mós husu ba AIFAESA ba oin atu hadi'a burokrasia sira ne'ebé durante ne'e iha, nune'e labele afeta ba ema seluk nia negósiu. Enkuantu parte defeza mós aseita ho alegasaun Ministériu Públiku nian, hodi husu tribunál atu absolve nia asistidu. Hafoin rona parte hotu, tribunál liuhusi juíza Zumiate Freitas hatún kedas despaxu hodi absolve arguidu JAC husi krime ne'ebé mak dun ba arguidu. Tuir tribunál, arguidu la iha intensaun atu komete krime dezobediénsia, tanba arguidu esforsu hodi prenxe hotu rekizitu sira husi AIFAESA, maibé sistema burokrasia iha AIFAESA mak la'o kleur, nune'e arguidu lakon pasiénsia hodi tesi fita police line ne'ebé AIFAESA tau. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.